Darren, which point that we need to focus when customer want to buy the new amplifier? This is a great opportunity, and understanding the size of the environment and the speakers that are going to be attached are all key to finding the right amplifier. We talked a little bit about the power match between the amplifier and this. We talked about the Rotel development process and the design process and our testing processes of those amplifiers. It's really important to find an amplifier that is fit and matched. But it's not only about the number on the amplifier, what's the power rating or what's the technology inside. It's about a fit and a match and a proper balance of acoustics and power and performance. And paper specifications are always important to make sure that you get the details of the performance of an amplifier. What is the distortion rating? What's the crosstalk between the channels? What's the actual output power in terms of 8 ohms? Or what's the ohm rating of a speaker? Is it a 6 ohm? Is it a 4 ohm? Because the impedance of the speakers are also very different. And it's important to start with the matched performance of what the amplifier and the speaker, but I believe even more than that. Nothing would ever replace an actual listening session to an amplifier. And being able to sit down and acoustically listen, not just to the kind of music maybe that you listen to, but step back a little bit and listen to different kinds of music and how that amplifier is going to respond, because it will be very different in different genre of music, and you can hear and understand where the performance level or where some of the weakness may be of a particular product. So starting with the paper specifications is important, but really just spending time with a product in an environment, in your kind of music, and then stepping outside of that comfortable, what kind of music do I like? Is it jazz or rock or classic? But bring in some different music and really listen to it, because that's really the telling sign. But really, we do a lot of that work for our customers. And when we're doing that design work of bookshelf, floor standers, and bigger tower speakers, to make sure that we have the confidence of that match, and that we test the Rotel products on very difficult and very demanding speakers to engineer the power supply to make sure that there's no weakness in the power supply and the capacitors, and we can drive those speakers at very low impedance ratings. Still get that full sound is important. And one additional is the volume level. Some amplifiers perform very well at higher volumes. Very weak at the lower volumes. You hear this, yes. So it's important, right? You are right. Levels. I just noticed. And it's fun to listen to loud music, but it's also very important that at a more stable and a calm volume level, there still is that same level of performance, the same detail, the same openness is coming out, and it's expressive. So those are all really important part of the process of selecting an amplifier. And what about the damping factor? Do we need to focus on this specification? It's an important specification, and the way that measurement is done may not be the same for all brands. And some are measured and calculated, but really? I come back to the same. The damping factor is about control. It's always about control. How can you control the low energy? How can you control that bass? It has to have enough drive to bring in the emotion and the impact of music. But controlling that is the most critical thing, because I say big sound is easy. Making big sound, very easy, no problem. Controlling that sound, fast transients, being able to transients, starting and stopping the music, timing of the music, not clinical tight, but controlled tight is a key. So the paper specifications, the damping factor number is important, but the way that amplifier responds in real world is going to be the only real telling sign of that. So that you will hear, and that you'll understand. It has to be able to drive, and it has to be able to control. So, and we've been, we're very happy. Our power supplies
the fact we make those transformers and the fact that we use high efficiency slip foil capacitors or bulk storage capacitors allow us to have reserve power but also very controlled response. So it doesn't mean higher damping factor mean the better sounding, right? The number doesn't always have the same as the performance. So it's just important to listen, and matching that with speakers and listening to it is also important. Yes. Okay, let me translate. เมื่อกี้ผมถามว่าถ้าจะซื้อแอมเนี่ยต้องโฟกัสเรื่องไหนนี่คือคำถามครับเขาก็ย้อนกลับไปเรื่องของการแมทช์นี่ผมเริ่มจะตัดประเด็นได้แล้วแมทช์ก่อนลำโพงใหญ่ไหมเล็กขนาดไหนลำโพงถ้า801อย่างนี้ก็M8นะโมโนบล็อกเล่นได้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่น805อย่างเงี้ยอาจจะเป็น S5 อย่างงี้ย่อมลงมาให้มันดูผมว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก่อนเขาพูดตลอดนะฮะเขาพูดตลอดนะเมื่อกี้ก็บอกเหมือนกันว่าให้ดูเรื่องนี้เป็นหลักนะครับเรื่องของความเหมาะสมซึ่งกันและกันสำคัญที่สุดก็คือที่เขาบอกไงมาให้ใช้เวลาแล้วมาลองฟังดูกับมิวสิกที่มันหลากหลายรูปแบบเขาบอกอย่างนี้สเปคในกระดาษท่านก็ดูไว้4 โอห์มเท่าไหร่6 โอห์มเท่าไหร่8 โอห์มเท่าไหร่มันก็ทำให้ดูเรื่องของการแมทช์เมื่อกี้ดูไว้แอมพลังขนาดไหนลำโพงประมาณไหนนะใช่นะครับก็จะรู้สมมติแอมคุณ1,000 วัตต์ลำโพงคุณเท่าบุ๊กเชลเล็กๆมันก็ไม่เหมาะสมกันให้เหมาะสมกันก็ให้รู้ไว้บ้างนะครับแต่สำคัญก็คือต้องฟังนะฮะเอามาฟังดูเลยว่าเสียงเนี่ยฟังจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรมันถูกใจไหมมันเพลงแบบไหนที่คุณชอบแล้วก็ฝากฟังหลายรูปแบบหน่อยครับไม่ใช่ฟังที่คุณชอบใช่ไหมแล้วก็ฟังหลากหลายสไตล์นิดนึงแล้วดูซิว่าพอมันฟังจริงๆออกมาแล้วเนี่ยมันแสดงเพอร์ฟอร์มานซ์ได้ตามสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่าแล้วก็ย้ำว่ามันไม่ใช่ว่าตัวเลขวัตต์จะต้องสูงแล้วจะดีมันไม่ได้เกี่ยวกันตรงนั้นก็ไม่ได้เชิงที่จะตอบคำถามได้ว่าสูงกว่าแล้วมันจะดีกว่าวัตต์สูงอาจจะต้องใช้กับลำโพงตัวใหญ่ที่เหมาะสมกันแมทช์กันอันนี้คือน่าจะเป็นเรื่องที่เขาต้องการจะสื่อมากกว่าแต่เรื่องของคุณภาพเสียงก็อีกเรื่องนึงนะว่ากันอีกเรื่องนึงนะคุณภาพเสียงคุณก็ต้องมาหาเวลาฟังด้วยตัวเองของท่านเองอีกทีนึงแล้วก็ถามต่อไปว่าแล้วเรื่อง damping factor ล่ะคุณช่วยก็เลยถามว่ามีความสำคัญไหมเพราะช่วงหลังผมมีเห็นถามเยอะมีหลายถามเยอะต้อง damping เ factor สูงอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกเรื่องที่1เลยเนี่ยผมว่านี่เหมือนดร.โรแลนด์เลยจำได้ไหมที่วันนั้นคุยกับดร.โรแลนด์เขาบอกว่าบางทีเรื่องการวัดสเปคลำโพงความหลากหลายแต่ละโรงงานยังวัดไม่เหมือนกันเลยเขาก็บอกอย่างนี้เหมือนกันว่าการวัดค่าพวกนี้แต่ละโรงงานก็วัดไม่เหมือนกันอีกมันไม่ได้มีมาตรฐานว่าจะต้องใช้เครื่องนี้ในการวัดเท่านั้นดังนั้นเนี่ยแต่ละโรงงานก็อาจจะวัดค่า damping factor ด้วยวิธีการที่ไม่เหมือนกันค่าออกมาก็จะมีความแตกต่างกันใช่นะครับเขาบอกว่า damping factor เนี่ยมันคือเรื่องของการ control ที่เขาบอกไงที่เขาบอกว่าเสียงดังอ่ะทำไม่ยากหรอกทำแอมให้เสียงดังทำไม่ยากแต่ทำให้มัน control แล้ว timing มันได้จังหวะทุกอย่างเหมาะสมเนี่ยนี่คือความยากแล้วไอ้ค่าตรงนี้เขาเรียกว่า critical คือไม่ใช่ว่ามากแล้วมันจะดีหรือน้อยไปแล้วมันจะดีมันจะมีค่าที่เหมาะสมพอเจาะในการที่จะ control ก็ดูสเปคได้แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการที่จะใช้ในการเลือกแอมสำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนที่เขาฟังไงคุณชวัฒน์ฟังแล้วดูในเลเวลที่แบบคุณภาพเสียงยังครบถ้วนอยู่ไงไม่ใช่ว่าฟังตอนที่ดังอย่างเดียวไงคือฟังตอนที่เหมือนกับว่าที่เขาบอกเนี่ยเรื่องของคอนโทรลเนี่ยคือเวลาเปิดเสียงในระดับปกติต้องฟังได้ดีด้วยคือผมบอกเลยว่าวงการนี้ถ้าได้คุยผู้ผลิต 2-3 คนคุณจะเข้าใจได้อย่างหนึ่งว่าทำเครื่องเสียงให้มันดังทำแอมให้มันดูพลังเยอะมันไม่ใช่เรื่องยากเหมือนทำซับวูฟเฟอร์ให้ดังอะฮะใครก็ทำได้แต่เร็วบอกให้ต้องทำซับแบบมีรายละเอียดต้องมีสปีดทัมมิ่งต่างๆนี่ก็เหมือนกันนะฮะทำแอมไม่ได้เน้นแต่ดังแต่ต้องมีดีเทลแต่ต้องมีรายละเอียดต้องคอนโทรลจังหวะต้องเหมาะสมพวกนี้มันถึงได้เป็นอะไรที่ต้องใช้ประสบการณ์จริง